بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أجنأنة هدلويني إن شاء الله سبحانه وتعالى إن pagpangadji مادة الفقه مذهب سن إمام الشافعي رحمه الله تعالى. مذهب سن إمام الشافعي رحمه الله تعالى. إن كتاب أسألنة من سيولة نيويان كتاب بيقتل سن إمام أبو شجاع إنانيا متن الغاية والتقريب متن إما ننتت علم إنهاتي سن متنني ويل لليانيا من tibang kalun sadya wayruun lilayan niya ang pagtag simbihad to matan. Tamam? Naam. Imma nuntut ilmo madhab sin Imam Shafi'i magtagna sila ang mga mutun ng mga haupo-haupo. Naam, hari pa sila makapangadji sina may mga kitab malagbo. Sabab unuhun mo in kitab dakula bang muri kapahamanin puunan. Sahih? Tagna sila ang mga matan sin Abi Shuja', ang mga Safinatun Najah, mataod mga kitab amuin sibi al-Muqaddimah al-Hadramiyah. Tamam? In kita niyo insyaallah ta'ala tumagna kita niyo ha kitab matan Abi Shuja', kakilahan hangan matan Abi Shuja', ingan niya tud matnul ghayati wat taqrib. Hari pakita niyo maka paglilay sinamuin siulat niyo yan. Pagkain pangadyo na to madhab sin Imam Shafi'i kilahon taniyo siya bang hisiyo siya. Babaw sadya magpalaw. Muna in Imam Shafi'i ingan niya hi Muhammad ibn Idris. Isungan niya hi Muhammad ibn Idris. Mangko magsulat sa patan niyo mana bat kita niyo di makawan waktu na to. Ingan niya hi Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi'. Apo niya hika pilanin Shafi'. Hika 2. Ingan niya hi Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi'. In Shafi' sahabat na nakapag amuin lang takita niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naam. In Shafi' apo niya. In ama sin Shafi' hisaib ingan. Sahabat simud pa ka may Islam. Hisaib apo sin Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. In Imam Shafi'i pag-anak siya hanggatus kayman sin hijrah. Hanggatus kayman sin hijrah. Naam, pag-anak siya hatampat ingan niya Gaza sa Palestine. Gaza man pagbubunuan niya sa Palestine. Dahil doon siya pag-anak Gaza ha Palestine. Naam. Bata-bata pa siya nawapat na hiyama niya. Naam. Sakali dia siya hina niya dahil ha Palestine, dia siya pa Makkah, dia pangadji dahil doon. In Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Hatinain siya pag-anak si Hasham sa Palestine. Naam. Doon man siya Makkah, nahapal niya yung Quran, sibi pa. Sambil siya imingat simbahasa Arab, mapalay. Masaldi kin Imam Ash-Shafi'i, bangbahasa Arab. Dahil ha mga kipangadyan sin Imam Shafi'i ha Makkah, nakauna mufti sin Makkah, ingan niya hi Khalid hi Muslim ibn Khalid Az-Zinji. Kipangadyan niya mufti sin Makkah nakauna. Isungan hi Muslim ibn Khalid Az-Zinji. Kawaon niyo man niya dira kitab. Ha? Papapasa ko man kanyo kana basta kun niyo. At niyo kay ngatan.
Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala kapangaji siya Makkah. Limasaglasag man siya, timulak siya pa Madinah nangadji. Pangadjian ni Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Sindaril Hijrah, hin Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Pagubos nakakadto siya pa Baghdad. Ngatan ning Baghdad bang hauno? In Baghdad ha Iraq. Aghlaq al-bab, tabula ganda. In Baghdad ha Iraq. Nakadto siya pa hula Iraq. Nakapangadji, nakapagbakyon si mga ulama. Sambil din dito na waktol niya in madhab niya qadim. Duay madhab si Imam Syafi'i, madhab qadim daan iban madhab jadid. In madhab qadim ang panagnaan mga biyaktol niya fiqh. Daan ingan niya madhab qadim ha Iraq niya to. Aming pagbalik niya pa Misr, sambil siya iabutan na sing kamatay dito si Misr. Pating kupul niya to Misr sambil hiyaon. Din dito na nabaktol in madhab jadid, amin madhab bago na muin li amuin last na tod sin madhab sin Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Nakadto siya pa Misr, pa Baghdad, pag-us nakabalik siya pa Makkah, pag-us nakadto siya pa Baghdad nagbalik, pag-us nakapayaman pa siya, nakapagnakura siya ito Yaman. Umil siya na jail dito ha Yaman na ra siya madto pa Baghdad. Sambil amuin masuk na siya mawapat, nagbihayaan siya pahula Misr. Sambil napaon dito madhab niya jadid, sambil iabutan siya kamatay in Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala dahil dito ha hula Misr. Nah, in Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala nawapat siya sin 204 sin hijrah. Artinya 204 dahil kapag hijrah muna yung kawapat sin Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Mataw din mga murid sin Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Mga murid niya hin Imam Muzani, yung pagkarungan. Hin Imam Muzani. Murid niya hin Imam Al-Buwayti. Buwayti. Ngan. Hin Imam Al-Buwayti. O ng mga murid niya ingan hi Ar-Rabi' Al-Muradi in Harmala mataud in Imam Ahmad ibn Hanbal murid niya Baghdad rahimahullah ta'ala. Naam, mamarahin nato tungod sin Imam Syafi'i. Basta hun yung mani namuin tarjumanin ha. Basta hun ada po nin nagbaktul sing kitab amin pangadyon na to ini in Imam Abu Syuja'. Imam Abu Syuja' ingan niya tuod hi Ahmad ibn al-Husayn. Hi Ahmad ibn al-Husayn al-Asbahani. Tauray nga Asbahan. In Asbahan biyaw niyon na Iran. Al-Asbahan. Naam. Nawapat siya long sin mga ulama sin tahun 500 kasiyaman tag-upat. 500 kasiyaman tag-2 afwan. Kasiyaman tag-2 in Imam Abu Syuja' rahimahullah ta'ala. Basawon ko na yung muqaddimah siulat sin Imam Abu Syuja' bang may ta siya nagbakto sin kitabin. Wala ko na piya sulat kani. Basahon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabi على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين وصحابته أجمعين. قال القاضي أبو شجاع أحمد بن الحسن ابن أحمد الأصفهاني رحمه الله تعالى هنا غنية سألني بعض الأصدقاء يا سبوا قولوني أنا ريكويست كاكوين كيبنا mga bagay أن أعمل حفظهم الله أن أعمل مختصرا في الفقه. Simukat sila lang niya kako, papahinangon nila ko. Kitab mukhtasar hawpuha madhab sin Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Fi ghayat al-ikhtisar wa nihayat al-ijaz. Amuin nakalando na tulin hawpo. Haruhulan na tulin sinamuin pagpahawpo.
mayta adto liyaqruba 'ala al-muta'allimi darsu, supaya siya maluhay pangadji unsin manununtut ilmu, wa yashula 'ala al-mubtadi hifdhuh, maluhay siya ha mga beginner mahapal nila. Bisin ka maghapal ka magtuyo. Nabang mahaba, kaunitan kita maghapal. Tumagna kita ring ha, haupo-haupo supaya mahapal magtuisin. Mubtadi, mubtadi, bukun mubtadi, mubtadi, amun taon pa, mangadji. Wa an ukthira fihi min at-taqsimat wa hasr al-khisal. Iban request nila ka kung pataurunin taksimat aming pagbahagi-bahagi supaya magtuy mahapal. Along sin Imam Abu Shuja' فأجبته إلى ذلك طالبا للثواب. Jawaban ko sila laong niya para kala ito ay bimana yukihan ko inamuin request nila ito kako taliban lithawab, ingka ko lang niya inhangad hulatun ko tungbas sin Allah subhanahu wa ta'ala, راغبا إلى الله تعالى في التوفيق للصواب إنه على ما يشاء قدير وبعباده لطيف خبير. Amuat yung maksud bang mayta naon nakapagbakpol sa sing kitabin. Unin sabab, nag-request kanyain mga bakay niya. Tamam? Kita mo puning karain kalagguan sin kapaid dan sin ng sin Imam Abu Shuja' sambil biha umpia pangadjitan niyo. Na mayta ini pialan niyo sin Allah Ta'ala sabab sin ka-ikhlas. Sabab sin ka-ikhlas. Nah. Kitab at-tahara. Kita niyo na? Yan nakita niyo. In kitab kutub sin fiqh magtagna ha kitab at-tahara. Atin niya kitab pangadyo murendo ning kahukum-hukuman sin kasusihan. Magna kita ha kasusihan pagsutsi, pag-ail, pagpaygo junub, nang sing kamaasan junub istinja. Magbiad din ko mag-istinja, maglano, magsutsi bang kawamuin mga magumbol hambuk, magumbol dua. Tamam? Naam, tumagna kita ring ha kitab at-tahara. Ari pa kita magsambahayang magkatan, so kita maingat sin hukuman sin tahara. Unat sin tahara, kasutsihan, paglano. Naam. Impaglano, pag-usalon ta, paghipaglano, tubig. Makauna to tubig. Tamam? Kung ni paglano ta duay. Kung magpag-brush ka mo magtuy mga kahuy-kuan ni mangga, atawa tubig magtuy ni paglano, pag-ail, tubig. Asabab sin tubig ni paglalano muna, pagtagnaan ha tubig, hukuman sin miyah. Na. Laung sin Shaykh rahimahullah, al-miyahu allati yajuzu biha at-tathhiru 7 miyah. Ma'nahan ko sa jakan. In mga tubig, in miyah jama' sin ma. Biya sin shat, shiyah. Naam. In mga tubig, amu in manjarimu. Ipagtathhir, ipagsutsi, masdar sin tahara, yutahhiru tathhir. In mga tubig amu in manjarimu hipanutsi, biya na sin hipag-ail, hipagpaygo, junub, 7 miyah, 7 kakinis, tubig. 7 kakinis, tubig. Muna-muna, ma'us sama. Ma'as sama. May hibok ko rin noon. Okay ra? Karungan kami ra? Inshallah. Ma'us sama, tubig langit. Kung yung pagyanong tubig langit, natin yung ulan. Ulan. Ha? Ulan. Manjari mo yung pag-ailin mga ulan. Manjari. Magbiasin ang mga kapuan niya o mga pagsasauran nila. Bang mag-ulan na sauron dalid. Kamu natin pagpaygo, ipag-ail, manjari. Bang man malano yung pagsasauran mo, mayroong mapatay ang bawal isa. Ma'ul bahari, tubig dagat. Tubig dagat. Manjari ko mag-ail din doon. Kung mamamaygo dagat, mag-ail na ko na dagat, manjari. Tamam? Malano yung dagat. Wa ma'un nahar, yung nahari ni sapa atawa kan suba. Manjari ko mag-ail ha mga suba, manjari. Matabang, malano. Wa ma'ul bi'r, in bi'r atawa al-bir, amo na in kupong. Manjari kita mag-ail kupong, misin matuwing tari kupong sa ini misin mo yan. Lunggang, katuwing. Manjari. Wa ma'ul ain,
Naunin na ayin din doon. Alam mo mata. Tubig mata. Ano saurum min tubig mata ya Abu Bakar? La. Ma'ul ayn. Inhati sinayin din diya mo magpangsot ding halupa. Amoy long nila tubod. Kung saan mga magwa sa jaring halupa. Spring water long niya. Tubig tubod. Tubig. Tubod. Yung pagtag. Ha? Tubod. Bukon tuhod. Tubod. Wa ma'u thalj. Tubig ice. Amoy mga snow yaon. Tawakan mga tubig. Mga ice yaon na natunaw. Ha? Mga ice, snow. Manjari? Manjari. Malano yan. Kuanda yan. Biadan, unuwa ini. Ulan. Timukas sadya sa babsin mahagot. Na. Wa ma'ul barad. Imbarad. Amo yung biada siya snow ra siya to. Sa matukas biya bato. Magkahulog. Biya siya bato. Ang penis in snow malunok biya siya kapas. Imbarad matuwa biya siya bato magkahulog. Biya mga tasbi lago-lago kwan yan. Bigi tasbiyan. Tamam? Impagtag kaniya al-barad. Barad impagtag simbiyan. Bukong barad. Tamam? Na. Inpito ini manjari. Na tumtumon nyo sa diyang katan sin numaog dayang hataas sin langit. Iban gumwa dayn halupa. Manjari siya hipanutsi. Tumtuman nyo yan. Tamam? Kullu ma nazala minas sama aw naba'a min al-ard gimuwa dayang miuswang dayang lupa. Gimuwa dayang lupa. Tahir in siya sutsi. Tamam? Nah, hindi na kita magnakairay si mga dalil bukun pa wakto niya. Okay na ito, insyaAllah. Kihatian nyo na, inumatan. ثم المياه على 4 أقسام. Mahulilaw sin Imam Abu Shuja' in mga tubig upat kakinis. Upatin kategori sin tubig. So ay mo kaingatan bang how no siya kategori rin hindi. How no siya parbahagian. Bahagi 1, 2, on siya lang niya siya din mga mag-uusahayan. On dalong niya may mga magkategori-kategori. On lang niya mag-sizing sila mga maista. Good, on di makapas, on taka kategori kata na. Tamam? Panagnaan qism kategori sin tubig. Parbahagian. Tahirun, mutahhirun, ghayru makruhin. Tumtuman yung puas in kalima puas sin ghayru mudaf ilay. Ghayru makruhin. Mudaf ilay majrur, ha? Unahin ka nang magbasa ghayru makruhun mukun. Ghayru makruhin. Mudaf ilay. Wa huwa al-ma'ul mutlaq. Wa huwa al-ma'ul mutlaq. Unang pagyano nini. Hati niya panagnaan first class tubig. Tahir sutsi. Malano. Mutahhir hikapanutsi. Tahir sutsi siya. Mutahhir hikapanutsi. Isim fa'il sin tahara yutahhir makapanutsi. Tubig sutsi hikapanutsi. At ini hikapag-ail mo, mausal mo hikapagpaygo, ipag-angkat sin junob, malano siya. Ghayru makruh, bukun siya makruh, wayruun salla niya. Okay na okay lang simbasa biyaon, wayruun salla, siyalla sinsara kanya. Marayaw. First class tubig. Wa huwal ma'ul mutlaq. Wa huwal ma'al mutlaq. Siya na yung tubig amuin kari asali bihan na in kapapanjari kanya sin Allah Ta'ala. Kasi mga bedin, yung mga suwa, bihan na po na mutlaq yan. Yung mga tubig kali kupong mutlaq. Indakat mutlaq. Uno siya yan tahir, naam, lano. Mutahhir, naam, hikapang lano. Aun salla, ghayru makruh. Way salla kami. Mutlaq. Amuin tubig, kari asali bihan na in kapapanjari kanya sin
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Inhikaruha kategori sin tubig. Nakala maasubo ka mo rito mga po, biad din dakat yaw manjay lang mutlak saan. Dahil ko. Subukan ko lang yung kupong na lang mutlak yan. Tahirun mutahhir ghayru makruh. Inhikaruha tahirun mutahhirun makruh. Sutsis siya malano. Hikapang lano hamusadya makruh aun siyalla aun kehukawan sinisara dahin doon. Aun malano siya sa aun defect niya tiyo-tiyo. Unin tubig yan wa huwa al-ma'ul musyammas. Al-ma' al-musyammas siya na yung tubig al-musyammas amuin kapasaran kyuddan sin parat sin suka. Nabuwad siya haparatan suka, sin suka. Tubig kyuddan sin parat sin suka. Pag-ubos miyaso ang pempegbubutangan kanya mga metal, mga biasin mga unsa pastan, mga nikal na kauna. Impagtag sin suka sin tubig miyaso sabab sin kyuddan sin parat sin suka ingan niya ma musyammas. In tubig tunin hukuman niya la wayron problema na malano ikapang lano amo sadya aun siyalla sin mga ulama unin siyalla ang sin mga ulama muna in siyalla kaniya in tubig bang siya kuddanan sin parat sin suka min mapasutuod pag-ubos sin pagbubutangan kaniya mga pasta nikal aun long niya zuhuma gumwa. In zuhuma aun siya gumwa mabutas daing haamuin luluunan mga pasta nikal gumwa long niya pag-ubos long niya lumantap papabaw sin tubig. Lumantap. Pagtako nila min lantap yan namin hababaw sin tubig. In zuhuma yung pagtag lantap. In zuhuma yan tulong na bang siya kumuddan pa rin paisan sin mano siya yurithul baras kumangilong na kamutiun kaw ngaytan yung kamuti ambi magputi-putiin pais baras ang pagtag niya habasa amo tulong nin problema sin tubig musyammas ang kanda siyalla siya sin kay panan na ganap pahad to bang sabo mapasok to di sabdi mo kapag malus kaw tamam na mangkanda lang si mga ulama in ma musyammas tahir mutahhir amusadja makruh sabab sin makauno siya maka yurithul baras makarihil sakit baras tamam na inhikatunya wa tahirun ghairu mutahhir aun tubig kategory number 3 nakita niyo tahirun ghairu mutahhirin tubig sutsi siya imbaran niya sutsi bukon najis sumakawa ghairu mutahhir bukon na siya di siya hikapanutsi di mo naman dyan hipag-ail di hikapag paygo junob di siya hikapag lano di siya hikapag sutsi kapag ail maksuliwan sin pagpaygo junob uno yung tubig amuin launta di na siya kapanutsi sa sutsi siya sa di siya kapanutsi duwang ka rin sin tubig yan muna wa huwal ma'ul musta'mal siya na yung tubig na pakay use water na nausal na ba siya musta'mal na unin pagyanon da hindi ma musta'mal amo yung bakas mo na siya nausal piag-ig hadath bakas mo na kaya pag-ail nag-ail ka ba may ilang taon mga grepo mo nag-ail ka sa baon hadath mo amin tubig matumuyad to siyawak mo pasta ng pagtag kanya ma musta'mal manjari mo pati kapag hipagsutsi balik di na sa bukon siya najis kumtuman niya bukon siya to najis sa di sadya siya mausal ipag-ail na balik sabab mayta nausal mo na piagono piag-ail na bang mga ibarat kusog way na kusog sin tubig yan to pag nausal na power niya saman dyan mo pa isa yung mga pagbusog mga jambangan
bang mga hikair magtugtog sadya pisikan mo ang tubig ito nga musta'mal bukod na siya najis. Tamam? Naam. In hikarwa tahir ghair mutahhir wal mutaghayyiru bima khalatahu min at-tahirat. In hikarwa amo in tahir ghair mutahhir al mutaghayyir amo in tubig na pindah tagayyar. May ta siya napindah, tubig napindah, may ta napindah. Bima khalatahu min at-tahirat. Muna natin khalata, kialamuran. Sabab sin kialamuran siya sin kaibanan sutsi. Sutsi na kalamud ka niya, laong ta, tubig, ti, biya sin ti. Di po na ko naghinang sin ti, unin tubig ini. Malano at bukon? Malano. Bihaun giya, napan ko isab tubig hambuk. Ti, inti, malano at bukon? Malano. Tagayyara am lam yatagayyar. Napinda na? Napinda. Unin nakapinda ka niya. Sutsi. Sutsi. Na intihin yung pagtag ka niya mutagayyir. Sabab sing kialamuran siya sin tahir. Una-uno man dyan pa ini pag-ail. Kana-kana lang ko kaong ko panggumom. Pag-ail ko mga kwan. Nandiyan Biya si mga tubig, mga Sprite, mga ku. Tubig, kialamuran sin tahirat. Malano. Nahinang na siya. Nahinang na mga juice. Naman dyan yung papagailing Diyos. Di na sabab sin, kialamuran siya sin tahir. Na, in hukuman sin kialamuran sin tahir, in kialamuran siya sin namun kaywanan malano, in pagtag kanya tahirun ghayru mutahhir. Ilan taon siyang tahir ghayru mutahhir? 2. Ma musta'mal, iban si ma mutaghayyir. Ahsan. In category number 4. Arfan? In category number 4. Tumtuman nyo ini, kahunahan nyo ini, in hukuman ini. Ma'un najis. Ma najis. Tubig najis. Tubig najis. Unin tubig najis. Tubig najis, wa huwa alladhi hallat fihi najasa. Siya na yung tubig. Tubig malano sa hallat kyudan halak miutang kiabutangan najasa aun tubig mo malano apastan pagubos aun manok-manok atawakan aun mga ambaw inambaw najis sahih simud limak sumaun in tubig kyudan sin najis mahinang naunin tubig mo najis na. Amunat yung pag-iyaron, wa huwa alladhi hallat fihi najasatun. Siya na in kyudan sin najis. Tubig malano, kyudan najis. Aun tubig mo malano, aun mga nangihi, kapigsikan sin ihi. Ma najis. Tamam? Wa huwa dunal qullatayn. Ang paing kaaunan niya, in siya, dunal qullatayn, mababa ding ha qullatayn. Mababa siya ring ha qullatayn. Unin hati niya. In qullatayn, 2 kibot. Ba't ka muli kahunitan? Kulang maglabi, mga hanggatus kasiyaman tag 2 liters. Hanggatus kasiyaman tag 2 liters. Ba din yung taod niya? Biya mga, aun sa amin biya, gadong kwan niya. Uno ba? Baril gadong. Min plastic yan. Kulang maglabi biya yung taod niya. 2 qullatayn na yan. 2 qullatayn. In 2 qullatayn, bang siya mababa din ha 2 qullatayn, less than din sinamuin taon sinyaon, bang siya kuddanan sin tubig najis, kuddanan siya sin tubig najis, automatic magtuwi, bang siya mababa din ha qullatayn, less than siya sin 193 liters, automatic in tubig mo magtuwi mahinang najis, di na mapakay. Tamam? Onhang kabaldi. Kaya intawan si mga pinit at kaya intawan si mga manok-manok. Mapakay pa, tawari na. Okay na. Basta siya mababa dahil hakullatay. Napinda, inhamot, inwarna, at awaway, najis na siya magtuloy. Basta siya less than 193 liters at lumabilay. Basta less than siya kullatay. Sa bang siya kullatayn, kandalong niya, bang siya kullatayn, hanggatus kasyaman tag 2 atau hanggatus kasyaman tag 7.
atawa lumabi pa rin hakullatayn, ang siya kuddanan najis, di siya magtuoy mahinang najis. Bang siya kullatayn sambil pa faakthar palumabi, di siya magtuoy mahinang najis bang siya kuddanan malaingkan apabila bang malaingkan bang mapinda in hambuok dahing hasipat niya tu aming tu sipat niya ini. Uno naman yung sipat yan. Al-lawn, warna, at-ta'am, nanam, atawakan al-rih, atawar-raiha min hamut. Tu yan na, sipat sin tubig. Uno naman, al-lawn, warna, uno pa. At-ta'am, nanam, uno pa. Ar-rih, atawar-raiha, hamut. Hambuk na yung hatuy mapinda yan, hukumun mo na siya najis. Sa bangway roon, dahing hatuyan mapinda, misan siya cute dan najis, bangin tuwig mo mataod dahing hakulatay, hindi dahi kauno. Swimming pool. Mataod dahing hakulatay, nataw mababa. Labi, mataod. So pa maon nang hi dahil doon. Tod siya magpanghi kay wanan. Ha? Sari pagkabistuhan. Tamam? Pagkakisto din kayo wanang biya magsabol-sabol manghihalaw mga swimming. Na sabab sin taod sin tubig, iban sin mga kusog sin mga klorin. Di ka na namanin, iban sin hamot di mapinda. Naunin hukuman niya sin tubig amuin swimming pool mataod yan tubihan aun nang ihi. Sa way na pindain warna iban into sipat yan. Tunin hukuman sin tubig niya. Masisutsi? Masisutsi. Tamam? Sa abang napinda na warna, long tabihan, alam mo swimming pool mataod, aun timbak, nagduho na alam, pula na yung swimming pool, alam mo sut sira saan mataod, alam mo rukaing na yung warna. Tamam? At tawa aun iro na maigo na yun doon, pagbihan mo siya na hamot na mairo. Tamam? Pinda na, najis na tawakon. Najis. Amat yung pag-ianong sin, nagbaktulong niya, wa ma'un najis, wa huwa alladhi hallat fihi, najasa. Mamana halat, mutang, kyuddanan sin, najasa. Wa huwa dunal qullatayn, mababa siya ring hakullatayn. Aw kana qullatayn, atawalong niya dua kulla pataas, fataghayyar na pinda. Uning pagyanon na pindari, napindain, hambuk deng hatu, sipat niya. Sulaton yung tu sipat yan to. Na. والقلتان 500 رطل بغدادي تقريبا في الأصح. نعم. إن دوا قلة لون سين إمام أبو شجاع كلان مغلبي 500 رطل أو رطل 500 رطل بغدادي رطل سين mga tao Iraq na kauna takriban kulang maglabi fil asahi hakabtangan makusog. Pilain 500 ritol Baghdadi, din yung nakingatan biya umang pilali na pag-usalon, kulang maglabi-labi hanggatus kasyaman liters bang bihaon. Hangka barila mo in kuan yan. Plastic atawa ka namin kuan. Na, namoyan tuin atungod sin tubig. Kihatihan nyo ng siulat nyo yan. Aun wala nyo kaya pahaman lain doon. In wala nyo kapahaman, pangasuhon nyo man. Tamam? Na, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, balikad to, lumatun na kita niyo, paamun sumuno, sulatun nyo rakumana. Hindi, insyaAllah ta'ala, wa sallillahumma ala sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.